Vannoi muntina um kangailut kanam mite ho jouse nabonchauvin jingkah pha. March nisim 21, 2023, jingkah thusoh hin ngai nam mite ho jouse nabonchauvin kahin lemcheh uve. Gamsung thusoh nam mipiten het dinga poimo ho munchom munchom a kona thusoh lahkhomna ho, jingkah thusoh ho ana ngaikhom tau hite, tun thusoh ho ngaipan taute. March nisim 20, 2026 nikho a chun UKNA tichu United Kuki National Army hon press release khat ahin bolin, hiche press release ahin bolna a amahon asei thupi pen u chu hi ahile, March nisim 21, 2026, tuni kho phat tengle hin Guwahati muna imelmateu tichu Meitei narco terrorist amaho lamkai ho toh eiho Kuki CSO hon Manipur gamsung kiboina thu le chukit tengle Kuki toh Meitei kikah a peace talk tichu chamna umna dinga amahon Guwahati muna meeting anei ding thu hi nasatah hin United Kuki National Army in demna kanei uvin ahi tin jong amahon hiche press release ahin bol a chun nasatah in imelmateu Meitei narco terrorist Meitei ho toh talks neikhom ding Kuki Zo CSO ho le chukit tengle eiho lamkai ho nasatah in demna ana nei uvin ahi. United Kuki National Army in asei thupi pen chu ahi ahile peace talk tichu Kuki ten tuletu a separate administration kidal hi, hiche bou hi keihon demand kabol u ahin, hiche kamu tokah uva chun Manipur gamsunga hi chamna umlou ding ahi tin jong hetsahna thuphon ana bol uvin ahi. Achesa nisim 19, 2026 nikho in imelmateu Tangkhul hon eiho douna ding le chukit tengle eiho ache le avah le ho attack eihin bolnau toh kilhon a chun March nisim 20, 2026 nikho in jong Chandel KSO hon Chandel gamkai a um mipi ho het dinga hin thuphon khat ahin bol uvin, chukit tengle hiche thuphon ahin bolnauva amahon aseinauva chu hi ahile, phat chomkhat Karong muna koimacha bazar kai theilou ding, chukit tengle Moreh line jong koimacha lhai theilou ding tia amahon thuphon ahin bol u chu, jani nisim 20, 2026 nikho a chun movement thu in mipi henga hetsahna le thuphon avelin ahin nei kit uvin ahi. Tuni a pat a hi Karong hihen lang chukit tengle Moreh line jong passenger gari jong lhai thei ding ahitai tin Chandel KSO hon mipi henga lampi thu le chukit tengle movement thu a hin hetsahna le thuphon ahin nei e. March nisim 20, 2026 nikho a chun Kuki CSO Working Committee Ukhrul hon nam mipite het dingin thuphon khat ahin bolin ahi. Hiche hetsah thuphon ahin bolna a amahon asei thupi pen u le amahon asei nom pen u chu hi ahile, achesa nikho phabep ma Tangkhul hon eiho melsetah a ina thanau tah chapa mi ni chukit tengle eihon amaho mi 21 eiho khutna um ahinlah Christian cheh akihi tia eihon lunggel sao a kiken a amaho miho chu phatecha a dam le bitna amaho khutna handover ina bolpeh u ahinlah amahon Tangkhul hon Christian kahi ti hon eiho mi amaho khutna ana um ho chu melsetah a tah chapa mi ni ina thapeh u, akhatna Thengin Baite, anina Thangboi Lunkim, amateni melsetah a ina thapeh nau toh kilhon a chun Kuki CSO Working Committee Ukhrul hon amateni lungdamsa chu tuni nisim 21, 2026 March tuni kho a hin kivuina kin um ding ahi tin nam mipite henga hetsahna le thuphon ahin bolin ahi. Lamkai ho a kona mipi henga hetsahna le thuphon ahin bolnauva amahon aseinauva chu hi ahile hin akhatna a Kin kibol sunga hi koimacha kholjin, chukit tengle ache le avah le um theilou ding, ani channa apohkeh thei ti chu aging thei ho koimacha in suhging bol lou ding, athum channa koitobang boina sem aum a le mo kipu lou ding ahi tin jong lamkai hon mipi het ding ahin thuphon khotah khat ahin bol uvin ahi. Adehsetna Ukhrul District gamkai ti chu Thawai area vela cheng Kuki nam mipite hon hiche isopite ni u lungdamsa kivuina kin ding ahin mipi in pan gala cheh u hite ti chu nam mipite henga nampi media in nam ngailutna jal le chukit tengle gam le nam a dinga ahinkho ana phal tah chapa mi ni ngailutna jal in pan gala cheh u hite ti chu lhangsapna ahung kinei kit in ahi. March nisim 21, 2026, tuni khoa Guwahati muna Manipur government toh eiho lamkai Kuki Zo Council hon kihouna dinga kingon anei u toh kilhon a chun Manipur Chief Minister athahpa hin Manipur DGP Kuldeep Singh ana kimupi in, chutengle pungkal ni val hi ama cabin in kihoulimpina ana nei jin ahi. Alangkhat a sei ding ahin, eiho lamkai ho toh imelmateu Meitei ho hi meeting bol jong angai pon, ijeh inem itile 2023 nikho a imelmateu Meitei hon eiho ichan geiya eina suhgenthei u ham, chukit tengle nunao chapang ho ijat hi ana suhset u hitam, chutengle gam le nam a dinga ahinkho phal ho hin imacha lou thei a Manipur gamsunga hi chamna hung um khah le amahon gam le nam a dinga ahinkho aphal ho jouse chu abona hi free a chemang dingin aumin ahi. Hiche jeh chun nam mipite ho phatecha in kithah gel phat kit u hite. Tuni khoa Guwahati muna imelmateu Meitei narco terrorist lamkai ho toh eiho Kuki Zo Council hon meeting aneina diuva hi ipi lampanga meeting ahin nei doh ham ti hi mipi in kingah jing ahi. Chutengle mipi in akikineppi, chutengle mipi in kinepna kinei chu hi a le lamkai hon gamtum dalna ding le gamtum muna dinga talks ahin nei doh u hi ti mipi kinepna khat ahi. Ijemtia mipi kinepna banga thil ho hi ahung umlou khah le vang, inam sung uva hi nasatah a boina jong hung soh thei ahi jeh chun, mipite hon lamkai ho tuni khoa Manipur sorkar ho toh talks nei ding ho lamkai ho hin gam le nam ngailutna le gam le nam a dinga pan alah theina diuvin jong itaonauvin ana geldoh u hite. Chukit tengle tuni khoa lamkai ho, imelmateu ho toh talks nei ding hon jong gam le nam a dinga hin pan alah theina ding avelin nampi media in lamkai ho henga nam ngailutna jal a temna le taona ahung kinei kit in ahi. Lamkai ho chun gam le nam angailu poi tina akisei ahipon, ahinla eiho tuletua hi eiho namsung hi, Kuki namsung hi aboi mama jengin, alangkhat in Meitei ho toh jong ikidou uvin, alangkhat in Tangkhul ho toh jong ikidou kit uvin. Tangkhul hon asei le Kukite hi keiho gam a kalungset jeh uva kaumsah u ahi ti pou asei kit uvin. Chukit tengle Meitei hon jong asei kit u chule Kuki hi refugee ahi, Manipur mi ahipoi, abang kah tengle foreigner mi ahi tin jong amaho hin asei jing kei uvin ahi. Hitoh kilhon a chun amaho social worker Asang Kesar kitipa in jong Kukite hi North East mi ahipoi, Kukite hi Manipur mi, Indian mi ahipoi, Burmese ahilou a le Bangladesh mi ahi ti ahin ama hin phatsehna ana sei jing kei jin ahi. Chidang namdang lamkai ho khu ivet na le hin, jou le nal thu asei a, agam le nam a dinga pan ala u ahi. Hibanga chun eiho lamkai hon jong gam le nam a dinga hin pan hin la jing uvin ti chu temna ho avel a hung kinei kit e. March nisim 20, 2026 nikho a chun Sanakeithel mun in firing aum laitah chun imelmateu Meitei narco terrorist hon Chaoshan area mun a hin ahung lut uvin, chukit tengle amaho hin chance lah ding ti tobang hi lunggel ahin nei uvin ahi. Hichea kona chun eiho gam ngah ho tahchapa village volunteer hon imelmateu Meitei narco terrorist ho chu amaho hi ana nungno kit uvin ahi. Ahinla Meitei hon ihet ma bang uva aseinauva chu hile Kukite in keiho chungin thal ahin kap uve tin amaho hin social platform in ajat jat na hin Kuki chate hi ina suhminse uvin ahi. Ahinla Central Government in ipi jeh a hi buffer zone akoi ham ti jong hi amahon ahetsoh kei u ahi. Ahinla buffer zone ahin khokal uva amahon eiho gamsunga hung lut kigo u ahi. Ahinla tahchapa hon amaho hi uino jongno in ana nodoh kit tauvin ahi. Ahinla amaho hin social platform mangcha hi thu hi ajat jat ahin seidoh ahin, hiche chun nam mipite hon amaho thusei social platform kiti mong mong a thusei hi ana tahsan pou hite ti chu ka nam mipite henga hetsahna le thuphon avela hung kibol ahi. ꯁꯤꯡꯌꯥꯜꯂꯤꯀꯥꯟꯗ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯄꯦ꯫ ꯁꯤꯡꯌꯥꯜꯂꯤꯀꯥꯟꯗ ꯑꯃ, ꯁꯤꯡꯌꯥ ꯍꯧꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯦ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯄꯦ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗ, ꯑꯁꯣꯝꯗ, ꯑꯁꯣꯝꯗ꯫ ꯑꯩ ꯁꯤꯡ ꯃꯇꯣꯟꯗ꯫ ꯀꯨꯝꯁꯤꯜꯂꯣ, ꯀꯨꯝꯁꯤꯜꯂꯣ, ꯀꯨꯝꯁꯤꯜꯂꯣ꯫ ꯍꯣꯏ, ꯔꯥꯁ, ꯂꯥꯎ, ꯔꯥꯁ, ꯍꯣꯏ, ꯔꯥꯁ꯫ ꯐꯖꯗꯦꯍꯦ ꯃꯣꯏꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯃꯣꯏ ꯌꯥꯗꯦ ꯈꯪꯉ ꯂꯩꯗ꯫ ꯂꯣꯏ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯁꯤꯗꯤ꯫ ꯃꯣꯏ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯀꯩꯝ ꯍꯥꯏꯔꯛꯇꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯄꯨꯟꯕꯗꯨꯗꯤ꯫ ꯃꯣꯏ ꯉꯥꯏ ꯂꯩꯕꯖꯥꯠꯅꯦ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯥꯈꯤꯕ꯫ ꯀꯥꯔꯀꯥꯟꯗ ꯇꯧꯔꯤ ꯉꯥꯏ꯫ ꯃꯈꯥ ꯀꯨꯝꯃꯨꯔꯁꯤꯔꯣ? Kichai tai, jingkah thusoh hin ngai nam mite ho jouse nabonchauvin nikho pha.